kwbangma wng tongma tana. Asta nosing se fishery hai, ani hai, fishery hai bongni bo, joto no. Nodi khai tongo toro. Bai norok bo salni simi i patimung wngya khe ba, tak relief camp o thangwi ma tongmani nok yakarwi bo dino norok ma tongwi kha? Sombar horni simi chwng obohai gothona wngkha. Acha. Ani nogo khai, ani nogo khai, ani bwsai bo thwikha, sama hamanjak pherang kaujak bini. Ang satung tongo. Ani bwsala kaisa Guwahati kam khlai tongo. Nwng le tamo rok khlai chaja? Ang hai kam khlai chao, kam khas khlai chao. Hwnkhe ani waksa kainwi tongo, ani bwsala kosto khlai, hajira khlai, din mojuri khlai, ano pai ri kwlangkha. O wak bo horo ta aswk twi o se ang ani wakno, o ron thang sokhlai nang, o twi tong phai mani o ani wak. O bai horo kosto wngkha, ani mami khe ano horo phai tong smai tong smai o. O bai gothona wngkha, tabo nai di ang satung nogo ani nok si kwrwng ta boro se tongnai ang. Norok aswk jwngjal biyalo kwlai tongmani jorao haste haphang wngya khe ba nokni i amchaini leaders neta hinjaknairok wngya khe ba SDM habanokni bwkhaktwi kebo norokno phaina da naiphaikha? SDM rok phaijak kho, panchayat secretary phai naiphaikha, miya phaikha, tini phaikha. Norokno chamung, phungni chamung twi hor abo hairok sep sap dai rijak kha? Phungni chamung riphaikha, dal riphaikha, dud riphaikha, tho, mane chamung riphaikha. Abo chwng khichari songwi chajakha. Bo VC ni secretary abo? Abo chini Saidra Sorani secretary. Acha, tai aboni yagulo tamo kok ri kwlangkha? Obo sai kwlangkha chwngno SDM phainai. SDM phainai. Khe bo dino phainai abo bo thik thik sai kwlang laiya chwngno. Ang sachwngni bagwi oko ang sachwng ani chwrai sa hwnkha, ama nwng sachwng nogo ta hapdi, baba to chwngno karjak kwlang thangkha. Ni aboni bagwi ani loge loge ani document ang loge loge twi. Acha, tabuk watwi paimani yagulo bo norokni nogo kiphilwi haino hai thanani hwnkhe nokni nokrok kaham kwrwng da tong, bo hai thang da mano? Manliya ta. Manglak kha. Chwng oro tai tongla, chwng ta oro tongnani khub chini risk wngkha. Nogo habwi manliya abo hai obostha wng thangkha ta. Obostha wngkha mane tabo osuk jora twi chomkha. Ta ha sisanai dewal wngkha aste aste bo kulugwi thangnai. Chwngbo thuya hwnjani thuano. Oboni bagwi chwng, oboni bagwi chwng hapliya hapkha nongkhor kha chwng. Ono bisingni manwi ta nanani ta boro tonnai obo ta chini tension. Haste haphangni naikolwi twi dului tongnai rokno norokni bwkhaktwi tamo koina muchung bai norok aswk jwngjalo kwlai tongmani jorao? Chwngno kisa saijo rithong, chwngno kisa naikolwi khlai thong. Chwngbo bwsa bwtwi, chwrai chwrai, oka masa tongnai bo naidi baire, din mojuri khlai thango, bupha kwrwi ba ang sachwngni bagwi. Jotono chwng obo hai mang oro naidi, tabuk obai chwng gothona. Tongnani bo ha kwrwi, chana bo mai kwrwi, chwng hor kaisa se chwngno bui muthu ano phai chwngno phai chwngno cha phaidi. Chwngno aswk bosa chwngno chari kla muthu kla. Chwngbo lachio buino oro tongnani. Nijeni bwsa tongba bwsano koidin thangwi tongwi na ba, salsa se chaya no. Miya chini bwsa chwngno mai riphaikha, tini sabo chwngno rinai ba. Oboni aino ani loge ang, ani nok bo kulugwi thangle thangtong, ani jan basiyan ani bwsa tongo hwnna ko. Kagos potro ani loge mangsi oko. Ang loge loge ni. O kamini mung tamo hwnjak bai? Saidra Sora. Oko bo block bai khobjak? Obo Kumarghat. Kumarghat. Nini mung khai? Ani mung khai Tilu Debbarma. Hambai. Takhuk, bo jorani simi norok oro relief camp o ma tong phaimani? Emni khe miya chi tong phaimani to oro hapliya mane bini nogo waisa bini nogo waisa thulaiya oi phungo khe phaikha, obo nai chagala tei teisa watwi bangkha. Ja chung phailaikha oro panchayat kisa help khlaikha, panchayat government ta. Tei khejur kisa theng chalaikha, tabuk tongo mami hanta rok ungkho rok, o bench rok oro no thulaikha ta. Obo hai khe bwswk family rok oro relief camp o ma tong phaimani kwlaikha? Oro char poribar wngo. Je chwng twi bo kana tongmani ekdom bridge kanwi kor nukano just hwnkhe yang labar bagan tongo, yang Saidra twi tongo, yang twi pura bagan twi baso yang jomi tongo, ai sabino just gothna wngma khai 2ta, 2:45 ro. Hwnkhe aglai kha, chwngbo kha saka, sai miya baksa sai mana hao thujak kolomani hinoi, karimung kwrwi. Hwnkhe twi nangoi sijalaiya, aglai ungkulai, o nok nongkhorma lai, nokla si twi osusa, ani pura to nok to jotono chwng oro char poribar pura ses ta thangkhe to. Acha, char family ni bwswk members total borok bwswk ka? Ani poribar o tongo soi jona, nono sai khna di. Hwnkhe baji sonogo tongo dui jona, mami sonogo tongo khoroksa pa jona. Prai 15-20 jona abo hai ta? Acha, ko. Obono just ni obo mormartik gothona betra sangatik wngkha. Taile yak Saidra rok le khna ya, chwngbo Saidra no bartha alada, Saidra ga soman chwngbo panchayat office bo oro no. Bo block bai khobjak mo? Kumarghat RD block. Nong o kamini mung khai? Saidra Sora. Norok tabuk je relief camp tongmani bo jaga o bo thai obo? Obo Saidra Sora bo khai. Bo Khumpui Academy English Medium School o. Acha, acha, acha. Just relief camp, wngko man camp ta. Bo VC bai khobjak? Para de. Omo bo village bai khobjak? Oh, ADC village. ADC village, Saidasora. Acha, norok tabuk ahai khe relief camp o tongmani yagulo, SDM habanokni bwkhaktwi norokno chamung nungmung obo hairok sep saprok rida rijak kha? SDM ni borok sao, bok sao je oro call khlai hamani SDM ni office ni borok sao hwnkhe just uko kisa se tiffin no ni rikho 750 tei kaisa khorcha phungo khorcha khlaimani. Obono khejur songwi chai tongo, ko oro tisai mano je. Oh, taksuk jora tei kebo, office ni borok phaiya ko. Just secretary phai thangkha, koni secretary. Proshasoni kebo ni phaiye oro norok naikol phaiya ko ta? Nai phaiya ko, phaiya ko. Amchaini MDC ni mung khai tam hinjak? Dhiren Debbarma. Bole phaida nai phika, visit nai phaiya ko. Nai phaiya ko bo. Norokni bwkhaktwi khlaiwi tabuk tamo sakhlaina muchuk chini mo mangpili ni bisingtwi? Chini bwkhaktwi khe sana muchungo, chini khoti wngkha, chwng nogo hordi boro mairung rokbo sibaikha, mairung pai chamani tosla kosok baikha, ungko baikha, je tongnani noksi kwrwi kha. Norok nukhung khungbrwi ni bisingo tamo tamo belai khe khoti wngkha na abo kisa sai mano? Ang to dewal, emon to kangnai se nai tongkha ta thangkhe phunuknai, ungko pura ungko hwnkhe khoti to twi kochok bai, manwi kochok bai kha, je thok kisa ungko kisa ungko kisa tongma bo. Emon de to i maso pura si ma twi, labar phano tongma rai maya, kunu income kwrwi, mairung nobo kwrwi. Phungni cham kwrwi hwno chwng oro ma phaijak kha ta, ma tongjak kha ta. Bwsa bwtwi rokno rungkhru borok ma tongjak kha ta. Ma tubui ma tongjak kha ta. Dara nini mung khai? Joy Babu.